Mukukulume Entertainment and Project i kha fulo ḽa u ṱuṱula vhutsila ho ambarelaho kha ḽoṱhe ḽa Venḓa. Ri dzhena kha ḽoṱhe ḽa Venḓa ri tshi tandula ri tshi ṱoḓa hone vhutsila. Nga Ḽavhuṱanu ḽa dzi 12 dza Juni ṅwaha wa gidimbili fumimbili 2020 ri dzhena ha Mashau Magweni ri ṱwa na muhali Victor Ndlovu u ḓo ri vhudza zwinzhi nga kha nḓowetshumo ya muzika, lwendo lwawe, he a thoma hone nahone a vha hone ṋamusi. Ri tshi lavhelesa ri khou wana uri Victor Ndlovu ndi munna we a bebwa murahuni hangei nga ṅwaha wa 1979 Basani eka Ntsetweni. Munna onoyo u ḓivhelwa u tamba rhythm guitar khathihi na leading guitar. Khezwo vhaṱaleli haningei hayani ndi musi ndo vha tambela tombo ndi u bva kha Victor Ndlovu sa zwe ra sumbedzisa uri ṋamusi ri ḓo vha ro dzhena thwi kha ḽa Magweni ri tshi ḓo ṱwa naye a ri bvisela khagala zwinzhi nga kha lwendo lwawe lwa muzika. Ndi sathu tshinyana tshifhinga ndi mbo ḓi dzhia tshino tshifhinga ndi ṱanganedze mueni washu ane ri khou ṱwa naye kha ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzi 12 dza June 2020. Ndi masiari Victor ndi khou ni ṱanganedza kha Mukukulume Entertainment and Project kha mbekanyamushumo ine ya ḓivhiwa upfhi Ri Ṱwa Na Vhahali. Ndi masiari avhuḓi ndi khou pfa ndi khou livhuwa. Ehe. Mbudziso yo tou thoma thoma zwavhuḓi muṅwe na muṅwe nga vha o ḓivhudzisa uri tshee zwa pfala vhukati ha vhege ri khou ḓi huwelela ri khou ḓi anḓadza kha zwoṱhe zwileludzi zwa vhudavhidzani uri ṋamusi nga Ḽavhuṱanu ri ḓo ḓa ra ṱwa na Victor Ndlovu. Mbudziso ndi nnzhi dzine dza vha tshikhalani zwa zwino ndi tshi khou amba. A ri nambe ri dzhie yo thoma uri Victor Ndlovu ndi nnyi? Ndi nga ri Victor Ndlovu ndi ndi muthu ane o bebelwa kha shango ḽa Bungeni kha muvhundu no pfi Basani afho no pfi ndi ya Mutsetweni. Ndo begwa nga ṅwaha wa 1979 11 February. Nda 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 alutshela hanefhaḽa. Zwino ri tshi ḓa kha mafhungo a tshikolo Victor Ndlovu a thoma gai tshikolo tshawe pfunzo dzawe dzi thoma gai? Ndi muthu we nda thoma basani kha tshikolo tshi no pfi Mutsetweni tsha primary then u bva hone nda nda dzhena kha tshikolo tsha tsha Mashau tshi no vhidzwa upfhi Masinḓevhe. U bva hone nda nda dzhena Maligana secondary u bva hone nda dzhena Vhafamaḓi secondary. Okay nga murahu musi ndo thetshelesa lwendo lwavho kha kha sia ḽa zwa pfunzo zwi tovha khagala tshoṱhe uri zwi amba zwori vhone hedzi nyambo mbili vha dzi shumisa nga nḓila yo lingana Tshivenḓa na na luambo lwa Tshitsonga. Ya ndi zwa vhukuma ngauri holu lwa Tshivenḓa ndo vha ndi khou guda ndo ḓiimisela nga ndavha uri nda tshi funesa nga maanḓa u dzula ha vho malume ende vho malume ndi ndi fhethu hune ha tshi ambiwa Tshivenḓa zwa tshi nkombedzisa uri holu luambo ndi fanela u lu ḓivha ngori nda tshi funesa hone. Oh ee na nṋe habe zwo mmangadza nyana uri nda ndo lavhelela uri musi ndi tshi khou ḓa kha Victor wa Ndlovu kha nṋe ha ḓa uri hai ndi ḓovha ndi khou amba nga luambo lwa Tshitsonga habe na nṋe ndo bva ndo lugisa uri hai ri ḓovha ri khou tou amba nga luambo lwa Tshitsonga. Okay na a ri nambe ri thome hafha ri ḽi dzhene uri nga murahu musi ro no pfha zwa zwa tshikolo a ri ḓe ri dzhene tshoṱhe uri vha Victor Ndlovu a ḓa a dzhena hani kha nḓowetshumo ya muzika. Ndi bva kule nga maanḓa na na muzika ndi nga to ṱalutshedza u thoma he nda thoma hone uri zwo ḓisa hani uri ndi ḓi wane ndi muthu ane ndi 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 wela kha vhalidzi. Kha muḓini wa hashu ndi fhethu ha tshi funesa nga maanḓa music music khotsi anga ndi muthu we a vha tshi lidza kaṱara Nda. Mara nda sa khou kona nda sa koni u sendela tsini navho mara vha tshi zwi vhona zwa uri music ndi u takalela nga maanḓa. Ndi vho muthu wo thoma u to itela kaṱara nga thini ḽa oil na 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 bulannga vha vhetshela dzi nzhinzhi dze vha tshi shumisa u record nga nda vha tshi vho zwi vhona zwori hoyu muthu ungari wa funesa muzika mara ndi mu itele kaṱara ine a ḓo vha khou borolowa ngayo. Vho Ya hai ḽo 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 pfala nga murahu musi ri tshi khou amba muzika ri khou ḓi amba muzika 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 mizika i na khethekanyo hu na khethekanyo nnzhi hu na gospel hu na reggae na mini tshine nda nga tori tsho tsho itaho uri Victor Ndlovu a ḓi wane o khetha genre ya reggae kana khethekanyo ya ya genre ya ya rumba kana khethekanyo ya muzika wa rumba yo vha ifhio o ṱuṱuwedziwa nga mini? Ndo ṱuṱuwedzwa nga muimbi a no pfhi ane vha vhidza uri Zozo madzina awe ndi ndi Joseph Giyani Mbiza. Oh, Zozo and Singire Super Beats. Ya ndi vhone vhathu vho vho nṱuṱuwedzaho nga maanḓa uri ndi tame uri muthu o fana a tshi nga wela kha nḓowetshumo ya muzika nga ngauri he vha vha tshi lidza hone ro vha ri tshi ya ri tshi yo ṱalela naho arali vhaṱuku. Nga nḓila yo ḽa muthu a tshi music wawe a tshi performa ngawo ri tshi pfa ri tshi zwi takalela nga maanḓa uri ro fana riṋe tshi swikelela hafhaḽa fhethu hune ya vha hone. Ee, tou vha uri ra sa koni u swika zwavhuḓi ngori vha vha vhathu vhahulwane kha riṋe, ende ra tshi humbula uri ri nga si kone uri nga kona u tamba houḽa muzika nga nḓila ye vha tshi u tamba ngayo. Ho swika he ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo performa Mashavho Matsindevhe, vhathu ngori vha tshi zwi vhona zwa uri ri zama zama u lidza vha ri humbetshela kha vhaḽa vhathu vha tshi khou lidza. Ra swika ra ṋeiwa ra fhiwa tshifhinga nyana tshiṱuku zwezwo ḓi bva break ra ḓi lidza lidza nyana, mara ra nda ḓi zwi pfha zwori kureitshele kwa dzi kaṱara a ku fani no kwashu. Ndi tou vhori ra sa ḓivhi zwori vhone vha rea nga nḓila ḓe, ngori nṋe ri tshi vhona nga zwe ra vha tshi reisa zwone kaṱara ndi zwone zwine ra reisa zwone mathina ho vha si zwone. Ndi hafho he nda thoma u zwi vhona zwori zwi amba zwori ri khou tea u guda matshunele haya a kaṱara, ndi hone ndi ḓo kona uri lidze sa hezwi zwine vha khou lidzisa zwone. U ya nga tshifhinga nga tshifhinga ra vha ri khou guda nga zwiṱuku nga zwiṱuku tshine u swika ri tshi i fara. Ndi zwone zwi ṱuṱuwedza nga maanḓa uri wane ri khou tamba music wa tshingondo nasi. Zwino nga murahu musi lwendo lwo no vha nga iyo nḓila, track yo tou thoma thoma ye vhone vha tamba yone vha tshi khou tamba tshetsho tshilidzo tshe vha vha tshi khou tshi tamba ndi ndi ifhio? Kha album dza dza Vho Zozo ndo lidza navho ubva kha volume 1 u swika he vha swika hone zwa zwino. Volume 1 yavho yo vha tshelede ro swika he ra ya ra i rikhoda mara ri kha ḓi vha ṱuwa nga tshifhinga tsha hone. No tshuwa ra ro tshuwa ngori ra songo zwi ḓowela. Mara ro swika he ra zwi vhona zwa uri zwi khou ri kombetshedza uri ri u ite hoyu mushumo. Ra kona u ita mushumo Vho Zozo na vhone vha pfha vha khou takala nga ndavha uri na vhone vha sa lavheleli uri ri nga kona uri nga u lidza nga nḓila ye vha khou ṱoḓa ngayo ngori a ri vhaṱuku. Ende ndi vhone muthu wa tshi ri sumbedza nga maanḓa hoyu music uri u tambisa so u tambisa so, ra vha ri khou guda nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Zwi amba zwori vhukonani vhukati ha vhone na Vho Zozo ha namba a takuwa hanefho kha nḓowetshumo ya muzika uri vhone vha ḓo vha mulidzi. Ya, hu namba a takuwa hanefho nga ndavha uri vha tshi zwi vhona zwori zwine vha ri sumbedza zwone ra tshi ṱavhanya u zwi fara ra lidza nga nḓila ine vha khou ṱoḓa ngayo. Vha tshi zwi vhona zwori ri a ṱavhanya u fara musi vha khou ri sumbedza, ndi zwone zwi ita uri vha ri takalese nga maanḓa. Na riṋe ri khou zwi funa ngori ra tshi ḓivha zwori vha phanḓa kha muzika vha u ḓivha music wa rumba une wa vhudza uri ndi sungura. Oh, vhone o pfi sungura. Ee, hangei Zimbabwe vha vhidza uri ndi sungura. Oh. Zwine zwa vha zwi khou tou amba uri mini zwi tshi ḓa ngeno nga Tshivenḓa arali vho no zwi pfa. Ndi a tama u zwi ḓivha uri na lushaka ngei nnḓa lu zwi ḓivha uri sungura o muzika wo tutuwa u tshi bva gai zwavhuḓi vhuḓi. Zwavhuḓi vhuḓi arali vha na zwiṅwe zwine vha ḓivha zwone nga sungura. Ndi zwi amba uri mini? Nga kha luambo lwa ngeno houḽa music vha u vhidza uri ndi tshingondo. Zwine muthu muṅwe na muṅwe u ḓivha nga nga ḽeḽo dzina, nṋe ndi takuwa ndi khou ḓivha nga ḽeḽo dzina ṋahasi mara hangei Zimbabwe vha vhidza uri ndi sungura. Okay. Hai ndi khou zwi pfa lwendo lwo vha lwavhuḓi nga maanḓa. Arali vha tshi kho ḓi tou zwi humbula vha tshi ṱangana na Zozo ho vha hu lini? Ndi ṅwaha wa 99. 99 ndi khou amba zwino zwi amba uri zwithu zwi na miṅwaha ya fumbili 20 vha kha nḓowetshumo ya muzika. Ndi zwa vhukuma. Ri swika na hone hune ra ṱangana na Vho Zozo ro vha tshi lidza music wa reggae. Ri tshi khou lidza na muṅwe muimbi a no pfhi Vho Jack Nothomboni. Nda. Vho Jack Nothomboni ndi khou vha ḓivha vha tamba hangei kha ḽitambya ḽa Muvhango. Ndo no ḓi ṱangana navho huṅwe hanefha hune a ḓi ṱangana vhaṅwe. Ya, havhaḽa muthu ndi vhone vho itaho uri kone u ṱangana na Vho Zozo ra vha ri gudisa nga vha ri gudisa nga ndi vhone vho zwi itisaho nga ndavha uri vho vhona uri ho music wa tshingondo ri a u zama uri u lidze, then vha humbula mungano wavho vhane vha uri ndi Vho Zozo, vha ri nda ndi ṱoḓela muṅwe muthu ane na ḓo thusa naye uri ni kone u kona zwavhuḓi hoyu music. Vha tshi yo vhuya nayo muthu ra vhona uri musi vha muthu ri a vha ḓivha ngori vha ra tshi vha ḓivhela ngeno mashango Vho Zozo. Na vhone ngori vha tshi vha no ri ḓivha uri ra tshi vho funesa ola muzika vha takala nga maanḓa vha ri nda sa ḓivhi zwino sa khulu zwo ndi vhiwe tshi funa vhathu vha na khou lidza tshingondo. Zwino vhone kha miṅwaha yoṱhe ya fumbili kana ya 20 vha vha tshi khou dzula hanefha Mashau Magwei? Ya, ndi muthu ane nda dzula hafha Mashau Musevhedini. Oh, Musevhedini. Hapfi Musevhedini hafha hune nda dzula hone. Ndi muthu we nda aluwela hanefha Mashau. Kha ndi ri ngeno Mashau ndo thoma u dzula nga ṅwaha wa 1990. U swikela zwino ndi tshi ḓo wana tshiṱentsi tshanga Musevhedini. Okay. Hai, ndi mafhungo avhuḓi ḽi khou pfala nga maanḓa. Zwino hafha kha nḓowetshumo ya muzika hu a tshimbiliwa nga maanḓa. Ngauri a thi muzika u tea u ya tshitshavhani, u tea u ya vhathuni. Ee, ro rali ri a ḓi vhidziwa, ḓi pfhi ri khou vhidziwa shaya ndima, ri khou vhidziwa gai. Ndi gai fhethu kulesa he vhone vha zwi pfha uri nga kha nḓowetshumo ya muzika vho uya kana muzika wo vha fhufhisa, wo vha tshimbidza, wo vha endedza wa vha swikisa gai muzika? Ya, fhethu hune ndo tou pfha ndo takala ro ya hone, ro pfuka mukano ra ra lidza kha ḽa Zimbabwe. Ro lidza maḓuvha o vhalaho nyana, then ra kona u vhuya ri sa tou dzula ya gai, ra ḓa ra pfuka mukano ri khou ya Mozambique, ra ḓe ra lidza kha side ya mahayani haningei Mozambique maḓuvha a ro swika mavhili ra kona u vhuyela murahu. Tavhule mananga mi nghena Mozambique. I ntiyiso. Leswaku a ku khulumiwa ngopfu le. A hi zama zama ku hi nga vulavula ririmi ra kwahala kwala swi kotisa swona. Mi kombela kombela na mati xitobe ti ri agwa. I ntiyiso ngopfu. Ma swi vona ku music wu kahle nyana. Wu kahle ngopfu. Kahle ngopfu. Ni nga tlhela ku pima music wu kahle ngopfu. Zwi vha zwavhuḓi nga maanḓa arali muthu a tshi khou ita zwithu zwine a zwi funa. Wa swika hune ha pfhi nga Tshivenḓa u a hwelwa, hezwiḽa zwine muthu a zwi pfha uri ya hafha ndi khou ita zwine nda zwi funa. Ndi lini he vhone vha ri vha tshi khou performa kana ndi ngafhi he vha ri vha tshi khou performa vha pfha uri hafha i na ngoho nḓowetshumo ya muzika i tou vha mbidzo kha nṋe. Ndi ngafhi he vha vha tshi khou performa hone zwa itea hezwo zwithu? Ndi nga ri ndi kha show ya Royal Garden. Lwo vha lwo tou thoma u lidzela vhathu vho ḓalaho nga nḓila ine vha ḓala ngayo ya ngei musi itiwa dzi show dza Royal. Ndi hone fhethu he nda pfa na nṋe ndi tshi khou hulisea nga ndavha uri ndo vha ndi sa kholi uri ndi nga swika hune nda nga lidzela tshitshavha tsho ḓalaho nga ralo ndi na vho Zozo. Zwa nṱuṱuwedza uri zwi amba uri u tshi ita mushumo wau zwa u swikisa na vhathuni. Nda ndi songo zwi lavhelela, ndo pfa ndo takala nga maanḓa ri khou lidza show ino tanga ine yo ḓalaho nga ine nḓila. Kha show dzoṱhe dzo no dzi tambaho a thu vhuya ḓala unga heyo show ine ndo khou amba ya Royal Garden. Zwi a ri kombetshedza uri ri vhe tsini na u nwa maḓi zwino, ndi kale ri khou ḓi somola zwa anwani. Vhone vho no shuma thandela nnzhi nga maanḓa. Vha nga tama ri tshi tambela tombo ḽifhio vhathu ngei hayani vha pfa nungunungu nga nḓila ine vhone vha kweta ngayo kaṱara? Kha album kana kha album ine ila yo thoma yavho ndi khou vhona album a ri dzhie album ya Zwivhuya volume 1. Vha nga tambela vhatikedzi vha muzika wanga luimbo lu no pfi Tshifhiwa. Tshifhiwa ndi ngani ri tshi khou ta tshifhiwa kha matombo oṱhe ane a vha hafhanoni? Holo luimbo u swika ndi tshi lu rikhoda ho vha na muṅwe mungana wanga a na vhuthada, o ḓa a nṱalutshedza nga nḓila ya nṱalutshedza ngaho, a na vhuthada ha uri hu na muthu ane a khou funana naye, hu na khombo yo i wanaho, mara hu na vhuleme hune a ṱangana naho nga ndavha uri vhabebi vhawe vha sa khou mu funa nga ndavha uri a tshi vhonala sa muthu ane a khou tambula musi vha tshi mu lavhelesa vhone vhaṋe nga nḓila ya khou nṱalutshedza mafhungo. Ri na dzikhaladzi dzawe ene khombo vha sa khou mu takalela zwavhuḓi, huṅwe vha tshi mu lwisa. Manzhi ya muzika. Ndi mishumo ya mulunzhedzi a re na nzhele Victor Ndlovu. Ndi tombo ubva kha albamu yawe yo thoma thoma ine ya ḓivhea nga dzina ḽa upfhi Zwivhuya. O to amba ine muṋe ri mutambele tombo tshifhiwa ane na mbuno dza uri ndi ngani a khou ri ene track i tambiwe. Ndi a tenda na fulufhela uri vhafuni vhatikedzi vha muzika wa rumba vho no imba nga milenzhe zwino. Vho mbulo tshova tshibaisigira. Ndi mbekanyamushumo ine ya khou bva thwi ha musanda wa Magwengi kha ḽa Mashau. Master P dukaduka ḽa vhafamali. Ya hey hafha ho shumiwa hafha ho shumiwa vho Ndlovu. Zwino ndi khou ṱoḓa uri vha mpfhedzisele hafhaḽa musi vho nsumbedzisa mafhungo uri vho ḓa vha pfuluwa u bva ngei Mutshethweni Basani vha ḓa vha pfulutshela ngeno kha ḽa Mashau. Vhutshilo ha ḓa vha hani nga ngeno kha ḽa Mashau? Ndi khou amba uri musi muthu o pfuluwa u bva huṅwe fhethu a tshi khou ya huṅwe fhethu ndi mafhungo u khou ḓo wana khonani ntswa, khonani dziḽa dzi a mu pfesesana kha zwine a funa zwone, khonani dziḽa dzi a mu tikedzana. Vhutshilo ho vha hani? A vha ḓo tou ṱalutshedza zwavhuḓi uri vhutshilo ho vha hani musi vha tshi thoma u ḓo dzula Mashau. Ya zwo thoma zwi tshi khou lemela nga maanḓa nga ndavha uri ndo vha ndi si na khonani musi tshi thoma u ḓo dzula ngeno Mashau. Nda. Mara ho ḓa nga murahu nyana tshifhinga nyana a ḓa muṅwe muswana a no pfi Trevor Maemu, ndi ene ṱhama yanga yo tou thoma thoma musi ndi to swika hafha kha ḽa Mashau. O vha a tshi takalela nga maanḓa ngauri a vhe na nṋe nga ndavha uri a tshi vhona nda tshi dzula ndo fara kaṱara ende music a tshi vhona sa muthu ane a u takalela nga maanḓa. Ndi ene muthu we a ḓa vha tsini na nṋe ra ḓivha ri roṱhe zwifhinga zwinzhi huṅwe na huṅwe ri tshi vha ri roṱhe. Zwino ho swika he ḽiṅwe ḓuvha zwezwi ri khou ḓi dzula thi nṋe nda tshi funesa nga maanḓa uri ndo dzula ndi vhe ndi khou lidza kaṱara yanga, a vha a tshi swika hune nda zwi vhona uri a nga ri khou borea. Ḽiṅwe ḓuvha uri kha nṋe a ri hai Nṋe ndi nga sokou dzula ndi khou lidza kaṱara, ene ndi zame uri ite drums nga nga mathiri vhe ma plastic u khou lidza kaṱara, nṋe ndi ḓovha ndi khou lidza dzi drums. A nda pfha muhumbulo wavhuḓi a zwi ita zwa konadzea, a i ngo bva hanefha ri vha ri khou practice ri khou lidza ri khou pfha uri hezwi zwithu ndi zwavhuḓi nga nḓila ye ra tshi zwi pfisa zwone riṋe vhana, ri khou pfha nga ri khou lidza zwa khwine. U ya nga tshifhinga zwa ita uri he nda vha ndi khou dzula hone ha malume wanga nda pfuluwa nga ndavha uri ndo no ḓowelesa nga maanḓa ṱwa ndi naye nda nda dzula ha hawe, ndi hafha he ra ḓowela na mukomana wawe no pfhi Calvin. Calvin wa eyo. U bva hanefho a fhela fhela tshifhinga nda ḓi dzhena tshikolo ndi khou dzula muḓini wa hawe, ra zwo swika tshifhinga tshe ra takusa tshiṅwe tshigwada tshe ra tshi vhidza CVT. Ra ḓi lidza ro ralo ri vhararu ri khou ḓi practice ri tshi rambiwa na na minyanyani hafha ri tshi ya ri tshi lidza zwa vha zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi hafha he a ḓo swika tshifhinga tshe ra ra lidza na vhaṅwe no pfhi vho Jack no Thumboni bva hune ra kona u ya ra lidza na vho Zozo ri vhararu, ra kona u swikelela u rikhoda CD ya vho Zozo yo thoma upfhi Tshelede. Ri vhararu ri group ya. Ya lwendo ndo lulapfu hezwo Victor, musi ri tshi khou bvela phanḓa na u ṱwa ri roṱhe kha ḓuvha ḽa ṋamusi, ro sumbedzisana mafhungo a uri Tshivenḓa tshi ri u ḓivha makhulu ndi u vhudzwa. Zwi tou vha khagala tshoṱhe uri na uri muthu a ḓivhe muzika kana a kone tshiṅwe tshiṅwe zwiṅwe zwa zwithu zwi ṱoga u gudisiwa. Nga murahu musi no zwi vhona uri ni na mpho ni khou zwi kona na mvumvusa vhathu, no amba uri vha hone vhathu vhane na khou vha gudisa, i nangoho vha hone na? Ya vha hone vho vha even nasi ndi na na muthihi ane avha hone hafha upfhi Thabelo Mfamaḓi, na ene ndi muthu ane nda vha ndi khou mu gudisa, ndi vha fara ndi a muthemba zwiṅwe na zwiṅwe zwine nda lidza ahuna tshine tsha nga mu balela. Vha khou amba uri nga nḓila ye ra ri khou rwa ngayo kha iḽa challenge na ye nga rwa nga yeneiḽa nḓila. Ya ṱhaṅwe na u fhirisisa. Hai, a zwo vhuya zwa vha ngo to ralo, zwi to ntendela uri kha ndi dzhie tshino tshifhinga ndi ṱanganedze munna no pfi Thabelo. Ḽo tamba Mathabelo, ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ruṱa na Vhahali hafha kha Mukukulume Entertainment. Nga murahu musi ndo no ṱwa na Victor wa Ndlovu ndi vho mu ḓivha khwine uri ndi muthu-ḓe. Zwa zwino nga murahu musi o ntsumbedza vhutsila vhune nda vha naho, ndi khou ḓa kha tshiṅwe tshiteṅwa tshine tsha ḓivhea nga dzina ḽa upfhi ndi tshiteṅwa tsha challenge. Zwino nṋe ndi khou ya nda topola tombo ḽiṅwe na ḽiṅwe kana ḽeneḽi ḽine nda khou tshimbila ngalo kha background ḽa tshitekete, ndi tshi swika hafhaḽa hune ha vha na rhythm nda ri a ntambele ḽone, ndi khou ḽi tamba ngeno muyani na ene a ya ḽi tamba hangei kha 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 kaṱara yawe. Zwino khou tamba hafha Victor, ni nga zwi kona? Ya ndi nga zwi kona. A ri mbo ḓi ya kaṱarani. Hey, yeah. Tshivenḓa tshi ri munna u shavha muṅwe. Bodo ye na bikwa ngayo ndi bodo ya zozo. Ra nṋe ndi numisele haningei hayani hune he na bikwa hone, ndi mbo ḓi sokou topola tombo ḽiṅwe na ḽiṅwe inwi ni ḓo ḓi ni tambela ḽone. U khwaṱhisedza vhuṱanzi ha uri i na ngoho inwi no bikiwa ha zozo nahone no shuma khayo. Ndaa. Vho ḽi pfa vho sia phanḓa u khou ḓa naḽo Victor ndi wa ndlovu thiri. Kha ri mbo ḓi ḓa naḽo. Ya. Ndi nga mu ṱoḓela ḽifhio ḽiṅwe na? Ndi khou zwi pfha uri hezwi u nga ri ni khou tou vha ni tshi bubudza ra ndi ni ḓele nga iṅwe ine ni nga vhuya na i humbulela. Khezwo kha ri mbo ḓi ya kaṱara. Ya vhutsila ambarele kha ḽa Venḓa ri kha ḓivha magweni amashawu ḽo pfuma vhutsila vhathu vha mudzimu kha ri zwi ambe heyi phungo kha iye hoṱhe yone he shango ḽa kanda. Hai ha no mphe no nkula nungo man. Mara kha hafhanoni kha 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 muzika wa zozo hu na ḽiṅwe tombo ḽine nda ḽi funa nga maanḓa mani dzhololo yanga ndi kale ndi nga tombela lidzelwa ḽone heḽi heḽi tombo heḽi dzhololo yanga ma dzhololo yanga ndi kale ri sathu vhonana ndi khou humbula u tambeliwa yone. Here on. Yeah. Ya ya lu ya tota lu rali hafha. Ah, kha ri mbo ḓi fhira. Ha nṋe nṋe ndo tenda mulandu, ndo tenda mulandu ei mara na na naho ndo tenda mulandu hu na heḽi tombo ḽa no pfhi maṱatshe. Kha ri mbo ḓi ya kaṱarani zwi khou ḓi hafha fhethu hu khou ḓifha vhone. Eish! Nṋe ndi kha ḓi pfi Master P, duka duka ḽa vhafa maḓi na Victor wa Ndlovu. Ha, ho pfi kha vha khoḓe lini vha tshi ḓo kona u vhona uri na vhone zwavho zwi ḓo vha nakela. What a nice day. Hey, ḽo vha ḓuvha ḽa vhuḓi hani naa? Eish! Hau. Ya, a ri tenda uri mbekanyamushumo yashu yo swika magumoni nga u tou ralo. Na vhone arali vha tshi tama u swika hune eh, vha ri vha ri vhidza ra ḓa ra ṱuwa navho, nomboro ndi 0823592456 eh, vha ḓo mpfounela ra amba eh, ra ta ḓuvha na tshifhinga. Tshipikwa ndi u ṱuṱula vhutsila ho lalaho kha ḽa Venḓa. Ro vha ri Magweni. Nṋe ndi pfi Master P Dukaduka ḽa Vhafamaḓi. Ndi khou livhuwa vhashumisani vhoṱhe eh, vhabveledzi vhoṱhe vha ita uri mushumo u swike hune wa vha hone nga heyi nḓila. Khou livhuwa nga maanḓa khathihi na khou livhuwa na thikhedzo ya vhone nga u vhona heino video zwi ri ita vhathu. Ndaa.